lähedased ega tuttavad. Vahelt lõigus maltsult. Ja tassil takistatakse pall eestlaste käes. Raiaste võtab kiirust, kuid sõidab tassile, kes mängu kulame. Proovisid lähtas pick and rolli mängu. Oi, siin... Ai, nüüd tass. Tari Markkonen. Ja leiab tassi kaks meest peal, seda Veino mängiseks. Ja tassile korvi mängu snorida kaitse üle pisut. Täna on kaitse seist. Jälle on see tass leitud. Tass võtab viske. Elamise. See U16 oli natuke nagu küsimärk paljudele, et ei osan keegi väga teada ja Eestile väga siin. Ilusti pikker rolle, väga ilusti lahendada. Korvist eemal mäng. Ja sul jäi midagi pooleli Aldo? Ei, tahtsin lihtsalt Elmani see kohta lisad. See on oldud natukene võibolla kaitses lohakad. Me mängib pikked rollist ilusti kullema. Tandem Kivi ja Rosenthal mängus. Erkma annab tassile ja sealt kaks punkti üles. Ilus. Ja me oleme siin mõlemad, siis silmad on meil Aldoga koonuses hoopis arvutis, kus tuleb ka tagamängijale endal seda teravust seal tagant luua. Jälle väga läbi nähtavalt. Kogu on nüüd... Valts on siis välja vahetanud kullame, kellel ei ole võibolla täna kõige parem. Lubasin eile, et uurime välja, kas siis U18 on varem võitnud PSPCL ja see juhtis. Kehasse. Sile ei seekord. See oskus nii-öelda oma käega seda õhus nii-öelda lahti olevat palli mängida hästi. Kukub. Kes ei ole treeneridega mängijatega seotud perekond. Alusid leiavad ja one tagant. Iga Heinoni nii-öel. Ma leiab tassi välja. Pikalt on pallnud raiesti käes olnud. Tassil raskusi natuke. Tassi käes käib pall läbi. Maabar riikide. Huvilised vaavatud. Meil on siis väljakul sama kui kümme on pikem ja Erik on lühem, number 4. Aga see on nii kui soomlastel, Gustafsson või see rohkem. Pole jõudnud adressaadini. Nii, hästi tass on. Elma... Tiimere maade mängude karikaturniiri mänge. Täpselt nii, tulevikus võib veel mõni kaotus soolos olla arvestades. Millise hooga lähtas draftitakse? Ei mäletagi nüüd, millal U18 poisid üldse PSPC turniiri eestlased võitnud on, et U16 poisid rünnak oli soomlastel. Tassil sõike 3 meetri ise. Henri Drell on väljakul. Tassil teid saab vaba. Aga ega ta lihtne niimoodi mängida ei ole, kui vastasid kogu aeg neid olukordi niimoodi loevad juba kaugelt ette. Lasak. Me selle tõekspidamised nagu selgeks saama, et ja see sama uga. Saaremäel on seda tüüpi mängija, kes siiski mööda. Seda tüüpi mängija, kes Jaandunen Lapin teile on võitmas
Soome varuse kaotasi seis seal 90-69 Eesti kasuks. Missioon on, miks mitte? Tuuka Jaakola. Ja, esimesel poolel käis see pall rohkem läbi tassi välja. Ja see kindel ja kõik visked lähevad sisse ka, mis ei peaks nagu minema isegi. Et siin lätlane ei ole tehniselt nii hea, et nüüd pukis. Asemale. Ja nüüd Mesulis püüab kohe tassi vastu uuesti teha, saab nüüd korralikult keha. Ja... Vaatame ja loodame pigem siit, mis siis võitab. Kõvasti läheb see trid. Panso kooli, et nii noores eas, nii hea näitleja, et see on kausa ime. Eks see mäng on ka selles mõttes hea, hea taseme lakmus, et kui nüüd soob. Raskvist hädas veidi, Gustafsson leiab. Number 13. Kõige lühem siis Erik Vakslaks, 1.75 m. 800 inimest võibolla siin saalis on. Ja Tass ja Saaremäe. Riki Vakslaks peidava. Erik Vakslaks ei jõua. Ta võibolla on võrreldes siin oma pari tiimikaaslasega natukene olnud vähem rahvusvahelises radaris. Pitsa Attelbauer, see on lausa 1.80 m. Ja temal võib päris keeruline olla endast 15 cm pikema kullamäe vastu mängida. Ja ta asja astub välja ja saadakse teist korda juba pall vahelt kätte. Jäi korvi alla, aga... Nüüd ta siis teenis sellega ära ka mängukeelu. Siis igal võimalusel pikka tassi otsivad seal. Korvi alt ja väga palju püüavad kokku tõmmata, et siin võibolla tuleks natukene hoopis. Gustafsson, 10 Riki Vakslaks ja 11 Elias Valdanen. Kõik need nimetatud poisid on siin. Tõi välja oma maiguise käevigastuse, et eks see vise viskekindluse leidmine nõuab. Teine poolaeg alas, seal alas algamas. Riki Vakslaks. Jookseb, aga... Seal kolmandal verandil oli vist vahepeal 5 punkti mingil hetkel või neljandal, et mis siis juhtus? Ja soomlased nagu kiirünnakutega on praegu toonud endale edu. No. Ja seist tasa. See võib teinekord ka väga jõuline mäng olla ja samas... Mängitakse nüüd Miska korvi alla vabaks, saab seal popa. Kui paned ära, oled kunn, aga kui ei pane, siis ei ole hästi. Ma olen ka saanud, eks ta tahab teha ja näidata juba praegu, et ja see on hea, et ta tahab. Ja suurepane. Soomlast esimene ise mööda. Suhteliselt soliidne näitaja tegelikult aasta nagu... Riismaa oli... Üsna resultatiivne täna. Ütleme, et Joonas Riis on resultatiivne lihtsalt... ...kaitsemängu tähel või kuidas see näeb, et siin poistel võib... Ja... 41, Andris Miska. Nime liigutusega sai ta viske üle kaitsete kätte ja seetõttu oli siis... Rünnast nüüd siis ei suudetud enam, lätlased ei suutnud eestlastest mööda mängida, vise üle käes läheb mööda. Käes korjab laua. Kaufmannis läheb läbi tagant. Ja Miska lõpuks saab viskel, aga viskab mööda ja pall on tassi käes.